Раԥхьаӡатәи афестиваль «Мандарин» захьӡу иахьа етнопарк «Аԥсны» ашҭаҟны еиҿкаан. Араҟа иуԥылоит еиуеиԥшым анаплыхқәа ҟазҵо рцәыргақәҵақәа, ҳмилаҭ акультура иадҳәалоу аԥсуацәа зхо аус аиҿкааҩцәа ируаӡәку Сариа Аргәынԥҳа дазааҭгылан иаҳзеиҭалҳәеит ас еиԥш ахшыҩҵак шрызцәырҵыз. Иаҳа аинтерес аҵаны ианаҳҵеит зегьы, ирҭаху зегьы рыԥшааразы, ахәыҷқәа, адуцәа. Ари иреиҳаӡоу афестиваль ауп, афестиваль «Мандарин». Амандарин, ҳәарада, ашықәс ҿыц иадҳәалоуп, ауаа зегьы, насгьы ҳасасцәа бзиа ирбоит, убри аҟнытә абри ахьӡ адаҳҳәалеит. Иҭабуп раҳҳәар ҳҭахуп ҳпартниорцәа, иҳацхрааз, иҳадгылаз, насгьы убарҭ рыцхыраарада акгьы алҵуамызт, аиашазы иҭабуп. Ацәыргақәҵа ашҟа ааԥхьара змаз хыԥхьаӡарала 25-ҩык ыҟан. Амҿаус адызуло, аԥсуа ҳәызбақәа ҟазҵо, иара убас арыжәтәи афатә хаақәеи уҳәа араҟа иуԥылоз маҷмызт. Ари аибашьра ашьҭахь салагеит сара аҟаҵара. Ну, саныхәыҷыз инаркны иара асахҭан алыхагьы бзиа избон сара. Ари схала иҭысҵааит, аӡәгьы исимырҵаӡеит. Нас, Хкқәас иҟашәҵои, аус здыжәуло? Иаҳарак аус здызуло аԥсуа маҟақәа, аҟамчқәа, акәадыр, аҳәызбақәа рыҭрақәа иаҳарак. Абас еиԥш иҟоу акәадыр аҟаҵара заҟа аамҭа? Абас иҟоу акәадыр, иаҳҳәап, зегьы ацәа рцәны агьын зегьы умазар, уадхалоит мызкы. Абри иахьатәи ацәыргақәҵа еиҿызкааз, ираҭәасшьоит ашықәс ҿыц ҳазҭалаз, зегь раԥхьа инаргыланы агәабзиареи агәамчи ргәы иҭаку ргәахьтә есымшагьы Анцәа иахьигӡалааит, Анцәа сыӷәӷәа. Сара аԥсуа музыкальный инструментқәа аҟаҵара снапы аҟаза иазку, убри салагеит аҟаҵара, насгьы, Иарбан мыругақәа иалҵо? Уи ачангәыр, ахыма, аҩыма, убас атрещотка, аԥсуа атрещотка, аҟьаԥ-ҟьаԥ. Нас асахьаҭыхыҩтәи аусумҭақәагьы ҟасҵоит, аӷба, ауардын. Афестиваль аиҿкаара анапшьырга иалхтәын иахьымҩаԥысуаз аҭыԥ, аетнопарк «Аԥсны» ишанаалоз дырны идҵаалеит анапхгаҩы Мзауч Ԥлиа. Ҳәарада, мап рцәымккәа адгылара риҭеит. Бзиала шәаабеит, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Здравствуйте, дорогие гости. Нам очень приятно видеть всех вас сегодня здесь. Также и погода подстроилась под данное мероприятие. Мы надеемся, что оно будет светлым, ярким. Спасибо молодой команде, которая создала это мероприятие. Оно будет проходить в течение 5 дней. И в течение этих 5 дней вас будут знакомить с культурой, с традицией. И эта площадка, которая сегодня выбрана, она выбрана с учетом наших культурных, традиционных ценностей и каких-то современных вещей, к которым мы сегодня привыкли, они уже имеют прекрасные достижения, как одна из крупнейших елок, да, мировой рекорд. Я вас поздравляю. Дай Бог, чтобы вам все понравилось и все в этом году у вас сбывалось. С Новым годом, ҽаанбзиала шәнеила! Афестиваль еиҳагьы иханарҭәаауан, иарԥшӡон ашәаҳәаҩцәа инарыгӡоз аԥсуа ашәақәа. Зхы алазырхәыз, иара убас азҿлымҳа раҭан иахәаԥшырц имҩахыҵыз зегьы агәалаҟазаара бзиа рыман. Ари аассоижьҭеи даара акыр шықәса ҵуеит, 29 шықәса ҳарҭалеит сынтәа. Аԥсны схы аласырхәуеит, Аԥсны ҭыҵгьы иахьҳарҳәо ҳцоит, ҳхы алаҳархәуеит. Имариоу уажәтәи аамҭа акагьы ааӡам, аха ҳзеидру, иҟаҳҵоит, ишаҳбац еиԥш аҩы, ашыла, ашьақархәит. Иахьатәи ааԥхьара сыман аӡӷабцәа еиҿызкааз абри аҩыза аиармарка, исзасит, баҳзааԥса рҳәан, саргьы схы аласырхәит, сааит. Даара ихазынан, иҭабуп ҳәа расҳәоит абри аҩыза еиҿызкааз, абри аҩыза Аԥсны иаҳа ирацәахалар, иаҳа ибзиахоит, иаҳа еиӷьхоит, иаҳа даҽакала иҟалоит, ԥхьаҟала ицоит аԥсҭазаара. Абас иахьак аӡәы акы ҟаиҵар, уаҵәы иаҳа еиӷьу даҽакы ҟаиҵар, бзиак алҵуеит. Афестиваль «Мандарин» мҩаԥыслоит даҽа хәымш. Ари аамҭа иалагӡан дарбанзаалак имоуп ари аҭыԥ ашҟа амҩахыҵразын алшара. Уаҵәы асааҭ 2 рзын араҟа еиҿкаахоит аԥсуа кәашара. Алхас Ԥсардиа, Адам Ерџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.